Disiturikiti ezibairwe okukuza ekiro ky'abakazi harimu eya Mityana, Kasese, Buvuma, Kiboga, Hoima hamwe n'ezindi. Abany'ishengyero b'abakazi okuruga omu disiturikiti ezo bayerundanira omu ishengyero okutwara ekihandiiko kyabo aha ofiisi za Internal Affairs beitu aba baazirwa pooriisi erikukuuma eishengyero enshonga eyareetaho okurwanagana ahagati y'embaju ibiri. Women member of parliament have been arrested during the celebrations of Women's Day. It happened in Mityana, it happened in Soroti, it has happened to Buvuma, it happened to Kasese. Women's Day is an international day. It is not a partisan day, it's not partisan. It doesn't belong to NRM. You can never sit down at any one time when you are seeing a woman almost killed on a daily basis. Tukoze musango ki? Njagala bambulire omusango gwe tukoze bwe gubeerawo ŋŋende. Siri munnayuganda, sisobola kugenda ku poliisi, sisobola genda ku internal affairs. Tumenya mateeka ki? Twali tutambula na mirembe, tetuwoggana, tetulina gwe tuvumye, bazze batukubye, batukutekute, batuyuzizza engoye, ate nga bino biri mu mateeka. Twawandikidde poliisi ne tugitegeeza, naye batwaniriza na bino. Aba bwanyima pooriisi yaabashendekyereza okubahitsya ahu baaba nibatwara ekihandiiko kyabo. Gashakwa Jimmy Muhumuza omuri Kampala.